Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa videona. Na·simang ia angni videoko nisoenga na·simang namnika ong·ode angko subscribe ka·e dakchakpabo. Aro subscribe ka·engon na·simang gantirangko sikdepjole donatbo. Aro gantirangko sikdepe all dakgipako sikdepjole donatbo. Jerakode angni video upload ka·ani somoio na·simang gital gital videorangko niksrona gita man·gen. Dingtangmancha somoini bako ia videode jerangan changja, changgijagiparangnasa ia videokode tariatengane. Anga kobor man·ani giminsa aro changjaengana, sapjaengana, uni gimin koborrang man·ani giminsa anga ia videoko tariatenga. Uni gimin na·simang changgiparangde na·simang nijaba ong·aigen. Indiba changja ong·ode na·simangba nie ra·na gita man·gen. Aro jerangan changa, na·simangba nina kusi ong·ode na·simangba nina gita man·aigen. Unigimina jerangan na·simangni video comment off ka·achimo. Ua nang·ni na·simangni video comment off ka·gipako na·simang on ka·na changjaengana. Ua on ka·na changgijagiparangna ia video dakchakani ong·enga. Na·simang on ka·emna jakkalna gita man·gen. Darangba off ka·a ong·ode, ua comment off ka·a ong·ode, darangba comment ka·na man·jaromo. Namjok, nambejok ingipamangkoba darangba comment on ka·ja ong·ode, darangba comment ka·na gita man·jaromo. Uni gimin na·simangna ia video dakchakani ong·enga. Aro na·simangni comment on ka·gipako na·simang off ka·na changjaenga ong·ode, na·simangna video dakchakani ong·enga. Jerangan comment reply ka·na gong·jachim, answer ka·na gita gong·jachim, na·simang comment off ka·eba videoko upload ka·na gita man·aigenmo. Na·simang ia videoko bon·a nibo, na·a nang·ni Chromeko sikdepbo. Na·a nang·ni Chromeko sikdepe, nang·o YouTube donggen, uni gimin na·a nang·ni YouTubeko sikdepataibo, YouTube inggipako. YouTube inggipako sikdepate, de ua three dot donga noksiko, three dotko sikdepe, ua desktop site dakataibone. Desktop site dakataibo. Desktop site dakatani ja·manode anga zoom ka·atna. Ua nang·ni logoko na·a click ka·bo. Nang·ni logoko click ka·e, your channel ingipako na·a click ka·bo. Your channel ingipako click ka·e, ta iano customize channel ingipako click ka·bo. Customize channel. Ta anga zoom ka·atna. Ua nang·ni ia videoni logo donga. Ia videoni logoko na·a click ka·na gita nanggen. Videoni logoko mo. Chong·motan ide angade upload ka·giminkosa mesokatengjokne. Indiba upload ka·engmiting somoioba apsan daken rama dongaigenro biapde. Anga jekoba mo, jekoba anga choose ka·ataina. Ko pencilni chinko sikdepbo, pencilni chinko. De, ide scroll down ka·aibojok. Ia ka·mao, ia show more inggipa donga, show more inggipako na·a click ka·na gita nanggen. Show more inggipako click ka·e, de ka·maona scroll down ka·aibojok, ka·maona scroll down ka·engemina. Chong·motan angade video upload ka·gimin ong·ani gimin, haide jamangnaba donga, jerangan changjamo, changgijagiparangde. Indiba apsan daken ong·aigenro, video upload ka·miting somoi indakgiparang dongabamo. Indakgiparang donga. Scroll down ka·e niabo, apsan daken dongaigen. Dai somoino jerangan comment off ka·na sapjaengachim, apsan niaibo na·simang iako na·simang check ka·na gita man·gimin sikdepemina. Ia. Na·simangni comment off ka·a ong·ode ia disable comments inggipa ong·gen. Disable comments. Disable comments inggipa ong·ode ua comment ka·na gita man·jawamo, man·jawaro, darangba comment ka·na gita man·jawa. Indiba ia allow all comments inggipako na·a dona ong·ode, iako na·a indake sikdepe dona ong·ode, ia allow all comments inggipa, ua comment visibility inggipa one. Ia comment visibility inggipako allow all comments inggipako na·a click ka·e dona ong·ode, gimikan comment ka·na gita man·aigen. Aro na·a comment off ka·na sika ong·ode, ua disable comments inggipako click ka·e donaibo. Unode ong·aigen. Again, iasan videode, iani videode. Demna na·simang ia videoko maidake nika, na·simang namnika ong·ode, na·simang subscribe aro like, share ka·bo, aro comment ka·bo mo. Demni nisoenggipa sakantikon mittelbejok ia videoko bon·aona nianinan. Maiba na·simangna mingsa sikde ia video jerangan changja, changgijagiparangna maiba mingsa sikde dakchakani ong·aha ine chanchia. Demni nisoenggipa sakantikon mittela.